Isibilivane esibhalwe liSebe lezeMpilo kweli phondo sidale isankxwe kubantu abasebenzisa amaziko onyango kawonke-wonke kuba besithi ukuncitshiswa kokuodolwa kwamachiza kuzawubangela ukushokoxeka kwamayeza. Thina singenzakala kuba neminyaka yam midala ndinaba nayo imali othenga amayeza ezikhemesti. Mna ndithatha amayeza eswekire, ndithatha amayeza lepressure, ndibe ne-TB. Amayeza e-TB ndizayifumana phi imali othenga amayeza ngoba xa ezawushokoxeka apha ezibhedlele ezi zethu sizithembileyo siphila ngazo. Izigulo zininzi kakade apha, sikwazi nohamba thina bahamba ngeewheelchair. Abantu bagula kakhulu, akanawukwazi uwashotisa amayeza. Abesebe lezempilo baqinisekisile ukuba eli nyathelo lelokulondoloza imali hayi ukubeka impilo yabantu emngciphekweni. Esi sigqibo sisithathileyo sokuthi sinciphise ii-quantities zamayeza esiwa-odayo asizukubachaphazela bona, bazawuqhubekeka bawafumana amayeza ngolu hlobo beqhele ukuwafumana ngayo. If any of the public users are concerned that this policy might affect their access to health, we are encouraging that they do reach out to the Commission. As it stands, we have not been advised on whether the policy will affect services and quality healthcare. Noxa nje umnumzana Mathotyana ethe amaxhala phantsi, kodwa inxalenye yezigulane esithethe nazo zithi ziyawuthi xibilili zibilini kuphela xa zingaxelelwa mabali ngethuba ziphuthume amachiza wazo kumaziko empilo. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya eMonti.